My name is Hanif. My name is Suhaib. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. كيف نعبد الله كما أمرنا الله ورسوله قال تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول ولا تبطلوا أعمالكم وقال صلى الله عليه وسلم من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد أي غير مقبول. هل نعبد الله خوفا وطمعا؟ نعم نعبده كذلك. قال تعالى يصف المؤمنون يدعون ربهم خوفا وطمعا. وقال صلى الله عليه وسلم أسأل الله الجنة وأعوذ به من النار. How should we worship Allah? We should worship Him the way He and His Messenger commanded us to. Allah Most High says, O you who believe, obey Allah and obey the Messenger and do not render vain your deed. And the Prophet, peace be upon him, said, whoever performs a deed which is not in conformity with our religion will have it rejected. Should we worship Allah with fear and hope? Yes, that is how we should worship Allah. Allah Most High says, describing the believers, they call upon their Lord in fear and hope. And the Prophet, peace be upon him, said, I ask Allah for paradise and I seek refuge from the fire. Assalamu alaikum. Thank you, Jazakumullah, Barakallahu Fikum, Takbir.